Ai-han fiu eletrisidade iha Metiaut kauza husi komunidade balun sunu rai-arbiru. Iha tersa semana ne'e, mais ou menus tuku 7 kalan oras Timor-Leste, komunidade balu sunu rai iha área Bekaril, suku Metiaut, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, hodi halo komunidade iha área Metiaut pániku tanba ahi-lakan boot to'o han mós fiu eletrisidade. Haree situasaun ne'e, komunidade balu kontakta kedas ekipa Korpu Bombeirus hodi hamate ahi ne'e. Polísia, Delta Base. Dehan katak ai-han iha Metiaut ne'e. Parese ke iha ema rua mak sunu du'ut. Ema kontaktu ne'e sam tama husi Delta Base. Ami sai kedas husi fatin mai. Fatin akontesimentu. Fiu ne'e, tanba fiu ne'e rabat hela iha be du'ut maran ne'e. Entaun mai ne'e ai-han tiha ona. Ne'e mak ami konsege halo mate de'it. No komunidade sira, se bele agora tempu bailoron naruk. Ita hakarak sunu du'ut hanesan ne'e ne'e. Di'ak liu ita halibur tiha du'ut, fogo tiha du'ut, ita halibur ba mak sunu. Labele naran sunu tanba anin mós boot. Ida-ne'e perigozu uitoan. Se karik sunu mak du'ut ne'e ai-han boot, rabat iha uma-uma, ahi bele han uma. Diretór Protesaun Guarda Floresta, Pascoal Barros do Carmo hateten, ba oin parte Guarda Floresta sei servisu hamutuk ho autoridade munisípiu Dili hodi kontrola komunidade ne'ebé gosta sunu rai arbiru. Diresaun Nasionál Protesaun Guarda Floresta sei servisu hamutuk ho parte PNTL, parte munisípiu Dili, parte autoridade protesaun sivíl sira, bombeirus, ita sei kolabora hamutuk ba oin, oinsá mak atu kontrola ema sunu rai iha arredores Dili ne'e. Ne'ebé esforsu hotu Diresaun Nasionál Protesaun halo, Guarda Floresta kontinua nafatin servisu hodi kontrola ema tesi ai ilegál, ema kasa animál fuik, liuliu iha tempu bailoron ne'e ema sunu rai kontinua kontrola, maibé ami presiza ajuda mós husi komunidade atu labele sunu rai iha tempu bailoron ne'e, hodi nune'e ita-nia ambiente bele di'ak, ita-nia ai-laran ne'e mós bele metin, hodi nune'e aban-bainrua udan mai karik labele hamosu rai-halai, labele hamosu inundasaun, i labele hamosu erozaun iha tempu udan, atu labele hamosu problema sosiál ne'ebé maka sei mai. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importante. Daudaun ne'e parte protesaun no Guarda Floresta seidauk bele koloka Guarda Floresta ba postu no suku sira iha munisípiu Dili tanba guarda la sufisiente. Ema sunu rai arbiru ne'e la'ós akontese de'it iha área suku Metiaut, maibé akontese mós iha suku Dare, Manleuana no Kamea. Abraão Amaral, GMN.